Põhameti põhilisteks toodeteks on ehitusmasinad, lisaseadmed, samuti erinevad lumetõrjevahendid ning tänavapuhastusharjad. Eesti turul oleme tegutsenud üle 20 aasta, 70% meie toodangust läheb eksporti. 2004 aastast alates on meil ISO 9001 sertifikaat ning 2014 aastast alates turustame oma tooteid PMC kaubamärgi all. Purgupingi valisime müüja personaalse suhtumise pärast ning pink on meie majas töötanud alates 2018 aasta augustit. Ventoni lähenemine oli väga personaalne. Meie toodetega tutvuti, küsiti, mis meid täpsemalt huvitab, mis tööriistu me tahame kasutada, kui suured detailid ja nii edasi. Saime suhelda teiste firmadega, kes juba kasutavad antud pinki ja kõik personaalsed küsimused seda alati lahendatud. Kurimajaline võit, mis me selle pingiga oleme saavutanud ühe detaili suhtes, on 1,5 tunni pealt 18 minuti peale, seda tänu ka high-feed lõike peadele. Ventoni järelteenindusega oleme väga rahul, ühtegi probleemi pole pingiga siiamaani esinenud, kõik küsimused, mis on tekkinud, on saanud alati lahenduse. Investeeringuga oleme tänaseni väga rahul, kuna freesimise osakonnas on detailide järjekord vähenenud umbes poole võrra.